Pini neli nanglitum aphan tasty recipe si nangche-share pon-ikpo. So nanglitum nanglangdun iktha kecheng pen kejut an. Lapen birik ta theni biponkok lo jo, birik losa. So hello everyone, welcome back to my another cooking vlog. So nanglitum kadokave aphan ta adap kardom pajirlo. Lapen ingsam ma ingsamse ma nanglitum along hedi neliphan comment box along nangthan iktha. Nelitum along ke ingsamlo anerlo ta hedi. Lapen non abang ke neli la osomar atum aphan, serso atum aphan gakhir kecho ahormu lahai kethik piji pu. Athe pini ke Sunday lapen school ta ave osomar atum amatsi hem si do-et. Lasi non latum aphan pajui bomlo hedi, latum jui bom aphi si neli han an ta tun ponpo pulo. Lasi non latum aphan gakhir abang piponji pu lo. Kedo ke kali he kipiji, la masap sap si piponpo kalite paheno-etpo mati di junje pulote. Sita junjun hedi amatsi la non kipiponlo. Gakhir abang, gakhir pen neli banana chips si piponji pu serso atum aphan. Aning hang o banana chips hedi. Lapen non ladak gakhir angse kejunjedet titi amatsi sini asap sap pidun chom chomlo hedi. Samuso adha adha asonsi neli piponlo hedi. Sini abang. Lapen laso alogot neli pachodunji la banana chips. Aning hang o la banana chips kecho hedi, la packet hini si piponpo pulo latum aphan. La packet isi pichot pulote hedi, ako non amatlo packet isi ta nanghangpo, lasi la batai hini pipelo la ebhoi si pimatpo pulo hedi, lasi packet hini lo ke-en. Lapen a banana chips te hedi, chomesen, ingti dokjok, birik ta surik titi hedi, mane sirimpik, sirimpik pulo bo puji ke, lasi non mane korai korai titi mati di. Lasi non latum aphan thondam lang kecho ahormu. Lapen latum kejui adim lang iktha, ahir ketan so kali jo lang iknon. Do-an ahormu alangtum kejui ahormu an ta hol laplo. Lapen non neli la alangtum aphan kecho ahormu ponpilo mati di, ekdom aning karong so kalilo hedi. Lasi non abang ke latum aphan dak maru along pajui bomlo. Lapen non abang ke neli han an abang tun ponpo pulo hedi. Laphai abang sai-et lang ahormu. Ladak kecheng kementang dolo hedi, labang ke dali pen phulkobi si neli tun pon. Ke ladak ako dothu lang. Dali pen phulkobi ke ki-up si tun ponlo, athe hodai ta jangthu han cho-onglo pu lo hedi, lasi labang ke ki-up si tun ponpo pulo. Lapen an abang ta men-ik-etlo. Lapen labang ke non neli ketun ako keselam pon thuji abang ke lalo, baphulok hedi, baphulok arvo angjok hedi, chini-ikpo nanglitum ta baphulok pu hedi. Lasi baphulok arvo si tun ponpo bokbok pen, lapen harsun ke-er ok pidun chompo pulo hedi. Lasi ladak ajo bikok ok dolang ok hedi. Lasi laso ok pensi tun ponpo pulo la baphulok arvo abang hedi. Lapen lang ok pidun ta neli ladak aphek angthin lapen athu lapen aphu si pidun chotji hedi. Kaprek athan abang ke pidunde. Nanglitum nanglining hang pulote nanglitum pidun ta chok. Bonsita neli abang ke chutney si selam ponji mati di amatsi lapu-an abang ke pidundelo pulo. Lapen nanglitum baphulok cho ma choche ma neliphan comment along nangthan iktha. Baphulok cholo pulote hedi asapso gas along aphan ta hedi asap epok aphan ta mechet pusi abang kejor atum ta kachethan hedi. Lasi neta vanlo, lasi non abang ke choselampo pulo. Menthu pen le choselam ta chok hedi. Sita ne abang ke menthu pen kalilo, la lang ok pen, aphu pen aphek hedi. Mane lang ok pen lo hedi, lang ok pensi choselam ponpo pulo. Lasi non dak kepidunji ke neli harsun ke-er, birik, bokbok, jo la-an lo pidunji ke. Lapen dak abang neli birik abang ulaile lang, lasi non birik abang neli fridge along pen ulailo. Lapen la iktha la birik te hedi aki-ik jo birik losa te hedi, aki-ik puta pun-e brown color aja hedi lason. Lapen non neli dak pidunji ke la birik losa duita si pidunji, athe chutney si selam mati di. Chutney selam pulote hedi birik so dak di pulote chutney ke chono dak titi. Amatsi la birik losa duita lo kepidunji. Lapen birik losa ke-ot ke pherepik ne ke athe eri bithe ta nangkru jaijai de titi mati di. Amatsi tumling tumling lo ke-ot ta jo. Phere meme mati di. Kecho abang kechoji bonsita ke-ot abang ot haihe pu jat he. Lapen nanglitum birik losa kecho nanglining hang ma hanghe ma neliphan comment box along nangthan ik vek tha. Kecho kecho hai bonsita ke-ot abang haihe pu jat hedi. Jo lason lo birik losa aphan abang ke. Lapen labang helo pamo baphulok pule neli pu hedi. Rot-et pen mat neli lang pachiti han lapu bikok hedi bason along. Lasi la rot tangthailo. Dak adim ven-etpo, anke non ketunji angdeng lo. Lapen lapu bethe ke nanglitum ignore kori-ikdetnon. Gas ta stove abang ta arji dinghoilo amatsi asapso mamor chohik ason le hedi. Lapen non kopipi si kejokdunji aseng an ma neli la gas adung an patebok-iklo. Lapen non neli dak kecheng piponji ke jangthu hedi. Mane jangthu asapso pidunji, la baphulok ahan ketun along hedi, jangthu asapso pidunji. Lapen nanglitum ta lason ahan choselam-iktha, lang-ok pen tame ba menthu pen tame hedi, chomepiklo. Nanglitum choselam-ikvektha, lapen mo neliphan nanglitum choselam-ik pen chomesen ma chonodang ma mo comment along nangthan-ikvektha. Athe nelitum choselam ke chomesen, amatsi neli nangliphan ta nangche-share pon-ikji pusi video abang nangche-share pon-iklo. Lapen non abang ke neli ladak kharsun ke-er, birik losa, lapahai ta jokthailo hedi. Lapahai jok-et aphi pen non neli ladak bokbok pidunpo pulo. Bokbok ke bisi pidunde, neli ladak bokbok ke ethe ansi pidun chot hedi. Kecheng mathalo, bokbok abang theni pidunpo pi ale hedi. Bonsita hala arvo abang komsom, baphulok arvo abang komsom amat neli ethe bak si pidun chotlo dak bokbok hedi. Lapen bokbok jok-et pen neli ladak ingti lapen tharmit abang pidun phitlo hedi. Kaprek mosola abang ke ajat ta pidundelo hedi. Mo kopipi ma pidunji ta mo nanglitum theklong-ikpo. Non abang ke neli matro ingti pen tharmit chotlo kepidun. La ingti tharmit jok-et pen la bokbok abang pu alomso ingvoilo, anke la bokbok pangjiri aphan hedi, alamso pangdukji aphan, ladak kupthu chekpo. Lapen serso ta lapu vangjui jo, alang maru alongsi juibom mati di. Amatsi pu vangjui, labang ta latum hide and seek kapathu ho, amatsi pu nangchepathu joilo hedi, paghor thusi. Lapen non abang ke ako neli ladak kharsun hanso pidundelang, lasi kharsun hanso abang tok rop rop le hedi, ladak kepidunji aphan. Ke ladak jok-un phitpo pulo, bokbok ta ingjir hoi asonlo jo. Lapen non neli kharsun hanso jok-et aphi pen neli ladak ok aphu pen aphek, angthin, athu hedi, do-an ta neli nonsi pidun-etlo. Non ako ke neli ladak lang pidundelang, lapen nang an apor ingvoi si hedi, ke kupthu chekpo pulo. Lapen ser ke ako vangthu-et lelo. Pamone maru along thonam-etlo hedi, ako vangthu-et lelo ladak. Nelongsi nang disturb dunloklo. Lapen ako laphan kethondunpo pulo maru along hedi. Hadak kejui lin oso ta do, bonsita hala abang akibi han lang ronglo, lasi ako la akleng abang ke pu vangjui le hedi. Si laphan thondun-et pen ako neli vangthulo dak han nangkelang. Gas ame ade abang ke pabihek pensi tunpon le hedi. Gas ame ade abang pabibe pulote ahan abang aklong rap hakhak detpo mati di. Langdungdelang ahan along. Amatsi ajangthu do-olo, hala ok athu ta do mati di, lang ok abang athu aplang do. Amatsi ekdom athu saidelo, ajangthu saidelo. Lasi lapen nang an apor pangjir aphi si neli ako langdungthupo pulo. Non ke kupthu cheklo hedi. Lapen birik angnim pen jat pen ma neli ekdom paser pun arelo han itun ahut ta he. Lapen non abang ako neli ladak hala baphulok pu arvo hedi, laso arvo nonsi neli pidunlo. Nanglitum arvo rot nini det ta chokpo, apak ham le pi ta chok hedi, ingjirjeji, bonsita neli abang ke la arvo abang rot thailo, rot-et si ladak pidunlo. Angnim asapso, angnim dohi kedo hedi, aning dokde atum ta do ta thek mane, bonsita choke chomesen, nanglitum la birik so dak chutney choselam non hedi, chomesenji. Lasi non abang ke jolai-ik non. Ajangthu hedi, neli langdungde pinlang, bonsita ekdom athu hala ok athu lapen jangthu apot hedi, ekdom arklok iboklo pusi. Lasi laso han malomso ko pachi-up nang pusi neli kupthu cheklo. Lapen ladak lang pidunji, laso harlung isi cup isi lo hedi, laso cup isi pensi neli dak lang pidunji pu. Lang pidunde pulote hala ok aphu kejok ta do mati di, hala ta mender kluipo. Athe a-ok abang pachetni tong kejok kali, apu, aphu apum si jokdet mati di. Lapen ako la han arvo ta do, lata pamen nangji. Amatsi neli ladak lang use ponlo, la cup isi hedi, la-ansi pidunlo lang abang. Lapen itum apaghor along ke la gas kebi ta khiriki chengdensi gas kebi mati di. Amatsi arni solo pulote hedi ekdom arni nangturlor titilo, emehang along bethe ta, la han an itun phole along bethe ta hedi ekdom arni si nangturphlak titilo. Light nangnaklo hedi. Lapen non abang ke neli dak mosola jokponpo pulo, mane lang abang ke dung-etlo mati di, neli la cup isi anlo lang kepidun ke. Lapen non neli dak kepidun ke, garam mosola, dhania mosola, anke jeera powder hedi. La-anlo pidun lapen hala fish masala ta dak pidun chomlo asapso hedi kedo oke kali adha chamos adha chamos neli pidun hedi athe han abang ta jiso et mati di ketun pon. Lapen non abang neli do-an la ingvoi pamepo anke kupchekpo la alang thepthetiklo anke ingpupelo ahan abang hedi kup kangchekpo. A-gas ame abang ke pathe-olo kebi. Lapen arjiding klui aphi pen neli nanglang thulo jolang ingnon, an ahan alang ke-ong hedi non alang abang ke thep thulo. Lapen hala ok aphu abang ta hedi ingjirlo non abang ke jolang ingnon. Alang ako pathep thulang hedi lake ajangthu saidelo, seta so jangthu ta ako pathep thulang. Lapen an kecholo pulote hedi chutney birik so dak ason ke dovek nangji, kalite ronghe le ok ahan le do seta hedi epok longlele te titi ason, mane chutney birik so dak kedo nangji. Kalite ingho abang lamphlir titi ason hedi birik chopon longle pulote. Lasi ladak neli birik losa ta thenilo kepidun athe kethelo nanglitum theklong-iklo ke. Tum birik so daklo chota chomepiklo. Mane chomesenlo ingho phrangset ajale hedi. Ajale cho seta ingho phrangset donai mati di amatsi non abang ke ingho phrangsetlo. Lapen hala abang ke dali pen phulkobi ke-up. Lapen labang ke neli bap phulok pen lang ok ketun pon ahanlo. Lapen birik losa brown color lapen ake-er lo hedi orange color lang-iktha duita yo langmepik anlo di. So nanglitum ta lason choselam-iktha. Lapen pini video ke daksi ington-ikpo. Pu next video le chetong thunang. Bye bye.